Sing dadi nak mayadnya nanjung cicing. Akan ada satua pidan. Ida Betara Sang Saromia. Oh, Sang Saromia né. Siluman dadi cicing, nyoyong di samping banten. Cek tanjungé jak ning lagaé ngeling. Ibu, ibu, ngeling. Kéné déwa né, tiang tanjung ibu. Duka Ida Begawan Kasyapa. Wah, yén kéto kepastu cacat yan nyoné. Buyung teka. Kena teka. Uled teka. Benyah jadiné mipidan jadiné mulai bengu to ada bebelih bedik. Makanya bersihin jadiné cara gelah ibuké asal bo mulai bengu boné. Yah, yén bo, yén suba yadnya ada kanti mapabengu ingetang ai tampinan basé saranané mapakéling ring Raja Dewata, mapakéling kén Déwan Samar makejang. To saranané, yén iraga ibu-ibu mapabengu sabun sirih bagus. Basé masih to. Unjuk coba perhatian kira-kira kita bengu apa sing boné. Nah, gitu loh, makanya di pemucu-pemucu setiap banten, setiap ané madan karang, setiap ané madan merajan, misi pelinggih, né pengulangan samar, pengundangan apa dan memedi, pengundangan buyung, pengundangan konyol, uliang, malu to pang sing iraga kegugul.